Anai ơi John, kơkuh kơ gih gơyut kâo mơ̆ng Việt Nam. Hrơi anai kâo kiăng pơpha tơlơi pơtô anăn ñu Rơma Phŭn kơ tơlơi dŏ kơjăp. Tal blung, kâo kiăng đŏk trŭm hră 1 Kôrintô 15, jơlan 58. Ñu laĭ: Ơ ƀing adơi ayŏng kâo, dŏ kơjăp bĕ, anăm rŭng răng ôh, laih anŭn ngă bĕ bruă Khua Yang rơbeh blai nanao. Yua kơ ƀing gih thâo laih bruă ƀing gih ngă amăng Khua Yang ƀu jing đôč đač ôh. Tơlơi hrăm mơ̆ng tơlơi pơtô anai, tơlơi pơtô kơ bruă dŏ kơjăp, jing kâo giới thiệu mơ̆ng tal blung. Tơlơi dŏ kơjăp jing ý nghĩa ta kơnang kơ Ơi Adai nanao. Samơ̆ lu wơ̆t tơlơi đaŏ ta kơtang tơdu, kiaŏ tui kơ tơlơi hơdip ta. Jing tơdah tơlơi hơdip ta đĭ trŭn, tơlơi đaŏ ta kơtang tơdu tui anŭn mơ̆n. Anai yơh ta huĭ, yua dah ñu pơplih tơlơi čang rơmang ta hăng tơlơi đaŏ ta. Hră Hêbrơ 11, jơlan 1 laĭ: Tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo sĭt kơ ƀing ta čang rơmang, jing tơlơi pơsĭt kơ ƀing ta ƀu thâo ƀuh ôh. Anai yơh gơnam ta thâo tĕk, thâo hmư̆, hăng thâo kĕ ƀơ̆ng. Jing tơdah gơnam hmâo tơlơi pơsĭt, jing tơlơi pơsĭt anŭn tơlơi biă yơh. Trŭm hră anai laĭ, tơlơi đaŏ jing tơlơi pơsĭt hăng tơlơi ƀuh sĭt. Tơlơi đaŏ ta hmâo mơ̆ng mơyang djru, yua dah lơ̆m ta tŭ kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng ta pô ôh, samơ̆ tơbiă mơ̆ng tơlơi djru Ơi Adai. Jing tơlơi đaŏ ta yơh djru ta dŏ jĕ Ơi Adai ta ƀu thâo ƀuh. Ñu yơh Ơi Adai sĭt. Tơbiă mơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu kiăng Ơi Adai sĭt amăng tơlơi hơdip ta. Jing ih dưi laĭ, tơlơi đaŏ yơh tơlơi thâo sĭt, yua anai ta dưi čang rơmang. Jing tơlơi đaŏ djru ta tin kơ tơlơi thâo sĭt. Abih mơnuih mơnam dưi đĕ ih, yua dah abih tơlơi jơnum kơnang kơ tơlơi đaŏ soh. Samơ̆ sa čô Ơi Adai đôč thâo abih tih. Mơnuih mơnam ruah mă ñu pô, hơget ñu kiăng tin, kiaŏ tui kơ tơlơi ñu thâo đa sat đôč. Hăng hơget ta thâo, khă ta thâo đa sat tŏ mơ̆n, thêm nao kơ tơlơi mơyang Ơi Adai pơƀuh brơi kơ ta. Jing tơlơi pơƀuh anai tơlơi dơlăm. Tơnap pơmă pơblang kơ ƀing ka thâo Ơi Adai, ƀôdah ka mŭt amăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ hmâo rơngiao mơ̆ng Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ ăt gơnam ta tŭ kơ mă ta pô. Yua anŭn yơh trŭm hră Hêbrơ 11 jơlan 6 laĭ: Ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ƀu dưi pơmơak Ơi Adai ôh. Ta dưi laĭ thêm, tơdah ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ta ƀu dưi thâo Ơi Adai ôh. Tơlơi pơmĭn sĭt kơ tơlơi đaŏ jing amăng mông anai mơtam. Tơlơi đaŏ brơi Ơi Adai dŏ jĕ tŏm ta. Tơlơi đaŏ tơbiă mơ̆ng tơlơi kiăng kơ Ñu, tơbiă mơ̆ng pran jua ta, ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi mĭn ƀôdah tơlơi rơgơi ta ôh. Trŭm hră 1 Têsalônik 5 jơlan 8, ruai kơ buh ao pơsơi tơlơi đaŏ hăng tơlơi khăp. Ao pơsơi djru pơgang jing kơ hơtai buh ih. Anai ta amra hrăm kơ tơlơi čang rơmang. Hơget tơlơi čang rơmang? Ơi Derek Prince laĭ, ñu jing tơlơi hơđong, hơĭn kơjăp kơ bruă mơak sa truh. Ta thâo hơĭn kơ Ơi Adai yua dah Ñu pô yơh klă hiam biă mă, tơlơi ƀuăn Ñu klă hiam biă. Tơlơi čang rơmang yơh hlŏng lar hrup hăng tơlơi ƀuăn Ơi Adai. 1 Têsalônik 5 jơlan 8 laĭ: Buh bĕ mŭk pơsơi pơblah kơ tơlơi čang rơmang kơ tơlơi pơklaih. Mŭk pơsơi pơblah pơgang akŏ ta. Akŏ ta yơh tơlơi mĭn ta hăng tơlơi rơgơi ta dŏ, jing tơlơi čang rơmang dŏ amăng tơlơi mĭn ta. Tơlơi pơmĭn čang rơmang jing mĭn nao pơ anăp, hiư̆m ta pơmĭn nao pơ anăp. Ƀing hlơi tin Yêsu djai amăng kơyâo bơrơkal kiăng pơklaih tơlơi soh ta, hăng tin Ñu đĭ pơ adai kiăng pơƀuh brơi tơlơi dưi Ñu, jing tơlơi mĭn nao pơ anăp anŭn klă yơh kơ ta. Tơlơi pơmĭn ta amra mĭn mơak nanao. Khă ta ƀuh tơlơi sat ƀôdah tơlơi tơnap amăng lŏn tơnah anai. Yua dah tơlơi tơnap ta anai anet đôč mơčrang kơ tơlơi mơak Ñu amăng ta. Tơlơi pơmĭn klă amra dŏ nanao amăng tơlơi mĭn ta, hmâo ta lăng nao pơ tơlơi hơdip pơ anăp. Ta amra mơai mơai ĕp lăng tơlơi klă soh amăng abih tơlơi hơdip ta. Sĭt amuñ biă mă ta amra ƀuh ta hmâo lu jai tơlơi bơni. Tơlơi pơmĭn klă djru ta hmâo thêm tơlơi mơak amăng pran jua hăng tơlơi kơtang tui amăng akŏ glô. Mơčrang kơ tơlơi pơmĭn sat, tơlơi pơmĭn sat tuh pơđuaĭ hĭ tơlơi mơak, tơlơi kơtang tui ta. Yua anŭn yơh, tơlơi čang rơmang djru pơkơtang tơlơi đaŏ ta, đah mơ̆ ta dưi gir añ. Hră Hêbrơ 6 jơlan 19 laĭ, ƀing ta hmâo laih tơlơi čang rơmang anŭn, kơjăp laih anŭn sĭt biă mă. Kar hăng pơsơi kơ̆ng bơngăt ƀing ta, găn khăn păng mŭt nao amăng lăm sang kơkuh pơpŭ. Čư bơngăt amăng trŭm hră ñu čih prŏng yua dah yôm. Tơlơi đaŏ ta hmâo ta kơjăp hăng tơlơi čang rơmang, ñu djru ta dŏ jĕ bơngăt Ama Adai ta. Pơ anŭn yơh Yêsu mă bruă pơala brơi kơ ta, hăng brơi ta thâo sĭt Ñu yơh Pô tuh drah Ñu, kiăng ta thâo Ñu pap brơi tơlơi soh ta. Ơi Adai pơkơjăp ta hăng bơngăt Ñu, hăng tơlơi pap Ñu. Ta kiăng thâo tơlơi ƀuăn yôm anai, hăng ñit ñu ƀơi ta mĭn Ơi Adai ataih mơ̆ng ta. Anai yơh ta iâu tơlơi čang rơmang. Hmâo tơlơi čang rơmang, djru ta thâo sĭt tơlơi klă Ơi Adai, khă ta hmâo tơlơi tơnap tap. 1 Têsalônik 1 jơlan 3 laĭ, gir run čang rơmang. Tơlơi čang rơmang hrup hăng tơlơi đaŏ hăng tơlơi khăp, jing tơlơi pơpha čơmah mơ̆ng Ơi Adai, rai mơ̆ng bơngăt jua tŏm trŭm hră, kiăng djru ta amăng mông mơak hăng amăng mông tơnap. Hră Rôm 15 jơlan 4 laĭ, yua kơ abih bang tơlơi hmâo čih laih mơ̆ng đưm, leng kơ kiăng pơtô pơhrăm ƀing ta, kiăng kơ yua mơ̆ng tơlơi kơjăp hơđơ̆ng. Laih anŭn tơlơi alum pơđur mơ̆ng hră Ơi Adai pơhiăp hmâo čih laih brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang. Hră Rôm 5 jơlan 3 truh pơ jơlan 5, đŭt nuĭ ñu laĭ, ƀing ta thâo tơlơi tơnap tap anŭn pơjing kơ tơlơi thâo gir. Tơlơi gir pơjing tơlơi dưi amăng tơlơi lông lang. Laih anŭn tơlơi dưi amăng tơlơi lông lang pơjing tơlơi čang rơmang. Laih anŭn tơlơi čang rơmang ƀu ngă brơi ƀing ta hơtah hơtai ôh. Yua kơ tơlơi khăp Ơi Adai hmâo tuh bă blai amăng pran jua ƀing ta, mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Pô Ơi Adai hmâo pha brơi laih kơ ƀing ta. Thŭn tal blung kâo hrăm đại học, lu ƀing nai kâo hăng ƀing čơđai hrăm hră ƀu tin ôh kơ Ơi Adai. Đŭt thŭn anŭn, kâo ƀu tin kơ Ơi Adai mơ̆n. Thŭn tal dua kâo hrăm đại học, kâo hmâo sa čô gơyut đaŏ dŏ hrŏm sang thuê kâo. Ñu ruai brơi kơ kâo tơlơi đaŏ Yêsu. Samơ̆ kâo laĭ glaĭ, tơdah kâo ƀuh sĭt Ơi Adai kah kâo dưi tin. Ñu laĭ glaĭ, tal blung kâo kiăng Ơi Adai pơklaih tơlơi soh kâo, kâo amra rơkâo tơlơi pap ñai mơ̆i. Laih anŭn yua tơlơi đaŏ, kâo dưi čơkă mă Ơi Adai, kiaŏ tui kơ Ñu iâu kâo. Giŏng kâo rơkâo tơlơi pap ñai hăng čơkă mă Ơi Adai, kâo mưn bơngăt Ơi Adai hăng bơngăt jua dŏ hrŏm kâo. Mông anŭn yơh kâo thâo sĭt, anai yơh gơnam kâo hyu duah sui sin. Tal blung kâo laĭ, pơƀuh kơ kâo kah kâo amra tin. Samơ̆ Ơi Adai laĭ, tin kơ kâo mơ̆i, kâo amra pơƀuh brơi. Giŏng mŭt tơlơi đaŏ, lu wơ̆t kâo lông Ơi Adai. Kâo hmâo lu tơlơi tơña ƀôdah pơđar Ơi Adai ngă brơi kơ kâo. Samơ̆ Ñu ƀu ngă brơi ôh mông anŭn mơtam. Kâo hmâo ƀuh, tơdah kâo hmâo tơlơi tơnap ƀôdah kâo ƀu thâo hluh, kâo amra tal blung kơnang kơ Ơi Adai. Lu wơ̆t Ơi Adai pơdah brơi tơlơi kâo kiăng thâo, samơ̆ đa Ñu ƀu pơdah brơi ôh. Pha kơ bruă, tŭ kâo truh pơ plơi hiam, kah kâo amra thâo. Hmâo ta hmâo tơlơi đaŏ, tŭ kă mă tơlơi anŭn, ta hmâo tơlơi dŏ kơjăp. Hră Hêbrơ 6, jơlan 12 đŏk: Tui bĕ ƀing mơnuih hmâo tŭ mă tơlơi ƀuăn, yua mơ̆ng tơlơi đaŏ, laih anŭn pran jua gir. Pran jua gir jing tơlơi thâo añ, samơ̆ kiăng hmâo pran jua gir ƀu amuñ ôh, hmâo ta hmâo tơlơi tơnap. Lu wơ̆t ta hmâo tơlơi hual yua dah ta ƀu thâo hluh. Lu wơ̆t tơdah ta hmâo bruă ta ƀu thâo hluh, ta pơmĭn bĕ kơ bruă ta thâo hluh. Hmâo ta pơmĭn kơ tơlơi kơhnâo anai, phŭn đaŏ ta kơtang thim. Ngă tui anai yơh djru kâo mŭt amăng tơlơi đaŏ. Gơyut kâo ơi Wes Neal giới thiệu kâo kơ Ơi Adai. Ñu yơh djru kâo pơđuaĭ hĭ tơlơi huĭ hăng sa pơmĭn kơ tơlơi ƀuăn Ơi Adai. Ñu tơña kâo, tơdah ih dưi thâo Ơi Adai, hăng Ơi Adai dưi dŏ jĕ hăng ih, ih kiăng mơ̆? Tơlơi tơña anai tĕk pran jua kâo jĕ biă. Ơi Adai pơjing abih ƀing ta kiăng thâo hơdip jơngum hăng Ñu, hrup hăng Ađam hơdip amăng đang Êđen. Yua dah Ađam lê̆ amăng tơlơi plư, Ơi Adai ƀu dŏ jĕ hăng ta ôh. Yua kơ tơlơi soh anŭn, ta hmâo tơlơi kơƀah, sa čô Ơi Adai đôč dưi pơsir. Ta mưn tơlơi kơƀah amăng pran jua ta, hmâo ta čang, kiăng thâo Ơi Adai, hăng hơget bruă ngă Ñu hmâo kơ ta. Khă kâo hmư̆ tơlơi čang, kâo ƀu hmâo ôh tơlơi đaŏ. Hơdôm ƀơi tơlơi đaŏ ta amra hmâo, đah mơ̆ ta dưi thâo Ơi Adai. Yêsu laĭ, tơdah ƀing gih hmâo tơlơi đaŏ kar hăng sa asar pơjeh añăm pơi, gih dưi hrĭt čư̆ prŏng. Yêsu pơblang kơ asar pơjeh jing sa asar rao, anet biă mă, samơ̆ ñu dưi čă prŏng, đơ phŭn kơyâo. Kâo trả lời tơlơi tơña ơi Wes Neal. Kâo laĭ kơ ñu, tơdah kâo dưi thâo Ơi Adai, kâo kiăng biă mơ̆n. Ơi Neal pơƀuh brơi hiư̆m kâo dưi mŭt amăng tơlơi đaŏ, hăng dưi hmâo Ơi Adai hăng Yêsu Krist hơdip jĕ hăng kâo. Mông anŭn kâo tŏ tơŭt hăng iâu laĭ kiaŏ tui ñu pơtô brơi kâo. Kâo ƀu hơdơr ôh abih boh hiăp kâo rơ̆k glaĭ. Samơ̆ kâo thâo mông anŭn kâo brơi tơlơi hơdip kâo kơ Krist hăng tơlơi đaŏ gưt anet anot đôč. Tơlơi đaŏ gưt kâo đa sĭt đôč, samơ̆ dŭm anŭn dŏ mơ̆n, đu laih, yua dah kâo kiăng sĭt. Hră Rôm 10, jơlan 13, 4. Yua kơ hlơi iâu kwưh kơ anăn Khua Yang či dưi klaih. Dŭm anŭn yơh tơlơi đaŏ kâo hmâo. Sa đu dưi iâu kwưh kơ anăn Khua. Giŏng anŭn kâo bắt đầu đŏk trŭm hră tơlơi pơgop phrâo. Lơ̆m kâo đŏk mông kret anŭn, kâo tự nhiên thâo hluh boh hiăp sĭt biă. Sĭt yơh Yêsu hlơi ñu laĭ. Sĭt yơh ñu djai amăng kơyâo bơrơkal, kiăng pơklaih abih tơlơi soh kâo. Luă tơlơi đaŏ kâo ruai anai hmâo dua mơta tơlơi pơthâo, dua mơta anai hmâo tơlơi mơyang prŏng. Mơta sa jing boh hiăp Ơi Adai. Kâo hmư̆ boh hiăp Ơi Adai lơ̆m mơmŏt kâo iâu laĭ hăng đŏk trŭm hră. Hră Rôm 10, jơlan 17 laĭ: Tui anŭn, tơlơi đaŏ tơbiă rai mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆, laih anŭn tơlơi arăng hmư̆ tơbiă rai mơ̆ng boh pơhiăp Yang Krist arăng hmâo pơtô. Mơta dua jing Yang Bơngăt Hiam. Hră Bruă Mơnuă 10, jơlan 45 laĭ: Tơlơi pha brơi Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai ăt tuh brơi wơ̆t kơ ƀing djuai tuai mơ̆n. Mơ̆ng anŭn kâo kơ̆ rơbat hăng Ơi Adai, kơ̆ kiaŏ tui Ñu hăng ngă bruă Ñu, kơ̆ yua glaĭ tơlơi đaŏ, yua dơ̆ng, yua dơ̆ng. Sĭt yơh, kâo mơnuih đaŏ amăng dŭm thŭn, kâo hmâo ƀuh yơh tơlơi klă hiam Ơi Adai hăng mưn bơngăt Ñu hăng kâo. Samơ̆ tơlơi hơdip ta hmâo nanao yơh čư̆ prŏng jing lĕ ƀôdah tơlơi tơnap. Anŭn yơh ta amra kơnang kơ tơlơi đaŏ. Pơpă tơlơi tơnap rai mơ̆ng? Tơlơi tơnap jing bình thường hmâo kơ phung mơnuih đaŏ. Anai abih mơnuih ƀu hơrmư̆ ôh. Ƀing ta mơnuih đaŏ thâo ta hmâo sa čô Ơi Adai hlơi khăp bĕ kơ ta. Ñu kiăng tơlơi klă hiam soh truh kơ ta. Samơ̆ đa Ñu brơi mơ̆n tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip ta. Ƀu djơ̆ yua Ñu ƀu khăp kơ ta ôh. Trŭm hră 1 Pêtrôs 4, črăn 12 laĭ: Ơ adơi ayŏng kâo khăp hơeng, kơ apui lông lăng truh kiăng lông lăng kơ ƀing gih, anăm ƀing gih dŏ kơtuă ôh, kar hăng sa tơlơi phrâo ƀu juăt ƀuh truh kơ ƀing gih. Čă kơ 1 Pêtrôs 4, črăn 16 laĭ: Kơđai bĕ, tơdah sa čô tŭ tơlơi tơnap tap yua kơ gơñu jing pô đaŏ kơ Yang Krist, anăm ñu mlâo hañ ôh, samơ̆ brơi ñu pơpŭ bơni kơ Ơi Adai yua kơ ñu djă anăn Yang Krist. Amăng tơlơi hơdip hmâo lu phŭn lý do ta hmâo tơlơi tơnap. Phŭn sa jing Ơi Adai Ñu pô. Yua hơget Ơi Adai brơi ta hmâo tơlơi tơnap? Jing hmâo lu lý do Ơi Adai brơi ta hmâo tơlơi tơnap. Tal blung lĕ Ñu phak pơkra ta. Hră Hêbrơ 12, jơlan 5 truh pơ 6 laĭ: Ƀing gih wơr bĭt laih boh hiăp pơtrŭt pơđur pioh brơi kơ ƀing gih, hrup hăng pơđur kơ sa čô ană. Ơ ană kâo hơi, anăm gih mưč ôh kơ tơlơi Khua Yang phak pơkra. Laih anŭn anăm hơtah hơtai ôh tơdah Ñu ƀuah kơ ih. Yua kơ Khua Yang phak pơkra kơ hlơi pô Ñu khăp, ƀing hlơi pô Ñu yap laih jing ană Ñu pô, ƀing anŭn yơh Ñu taih. Kâo mơak Ơi Adai phak pơkra kâo. Lý do kâo mơak pơƀuh amăng trŭm hră Hêbrơ 12 jơlan 8, ñu laĭ: Samơ̆ tơdah ƀing gih ƀu tŭ ôh tơlơi phak pơkra kar hăng abih bang ƀing ană leng kơ khŏm mă tŭ, tui anŭn ƀing gih jing ană gem pôm yơh, ƀu djơ̆ jing ană sĭt ôh. Yua anŭn yơh Ơi Adai phak pơkra ƀing hlơi Ñu iâu ană Ñu. Abih amĭ ama thâo, tơdah ta brơi abih hơget ană ta kiăng, jing ta prưh ñu. Ơi Adai ta thâo tui anŭn mơ̆n. Ñu kiăng djru ta amăng tơlơi dưi, amăng tơlơi lông lang. Phak pơkra hmâo lu loại, đa ñu pơruă ta jing laĭ. Samơ̆ tơlơi ruă ta hăng tơlơi gleh ta ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng sa tơlơi phak pơkra ta ôh. Hră Hêbrơ 5 jơlan 8 ruai kơ Yêsu: Wơ̆t dah Ñu jing Ană, Ñu ăt hrăm laih tơlơi gưt hiăp găn, tơlơi ruă nuă Ñu tŭ laih. Trŭm hră anai pơƀuh brơi rơđah Yêsu klaih ƀu tui, klaih ƀu hmâo tơlơi soh. Tơlơi tui Ñu giŏng hơčih, yua dah Ñu añ ngă soh. Khă Ñu hmâo lu tơlơi lông lang hăng tơlơi gleh glan. Tơlơi tơnap anai jing klă kơ Ñu. Trŭm hră Yôhan 15 jơlan 1 hăng 2 laĭ: Kâo jing phŭn boh kơƀâo sĭt, Ama Kâo jing pô pla. Rĭm than amăng Kâo ƀu boh, Ñu trơi lui hĭ, laih anŭn rĭm than boh Ñu trơi pơkra hĭ, kiăng kơ gơ̆ dưi boh lu hloh dơ̆ng. Trơi phŭn kyâo ta amra kăp hĭ than ñu. Hmâo kâo pơmĭn kơ Ơi Adai trơi pơkra ta, Ñu pơkra ta kiăng hmâo tơlơi hiam tơbiă mơ̆ng ta. Đa Ơi Adai trơi pơkra ta lu jai, yua dah Ñu prai lui ta kiăng mă bruă prŏng Ñu. Ih pơmĭn lăng kơ tơlơi hơdip Môis, 40 thŭn ñu dŏ amăng tơdron tač, wai lăng bê giŏng ñu đuaĭ mơ̆ng Pharaôn. Kar kaĭ mơ̆n Đawit wai bê hăng đuaĭ mơ̆ng Saul. Rĭm ta pơkra sang prŏng ta amra čoh amăng dơlăm. Ta ƀu ƀuh ôh kơ yŭ kơ sang anŭn, samơ̆ ta thâo ñu djru djă ƀơ̆ng sang kiăng hơđong. Kơ ƀing ta tơlơi mơyang dơlăm kơ yŭ ta ƀu ƀuh ôh, samơ̆ ta iâu laĭ mơai kơ Ơi Adai amăng anih kret, hăng pơmĭn nanao kơ boh hiăp Ñu. Hmâo ta hmâo tơlơi tơnap ta bình thường triăng hơduah Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi đaŏ ta hmâo tơlơi lông. Hră Tơlơi Pơrtưh 17 jơlan 3 laĭ: Gŭ pioh kơ rơyă prăk, apui, apui pioh kơ rơyă mah. Samơ̆ Yêhôwa pơlông lăng pran jua ană mơnuih. 1 Pêtrôs 1 jơlan 6 truh 7 laĭ: Brơi ƀing gih hơ̆k mơak bĕ kơ tơlơi anŭn, wơ̆t dah ră anai ƀing gih ăt dŏ tŭ tơlơi rơngot hning amăng ƀiă hrơi, yua mơ̆ng lu tơlơi lông lang. Kiăng kơ tơlơi đaŏ tơpă sĭt ƀing gih, giŏng kơ tŭ tơlơi pơlông lăng, či jing yôm hloh kơ mah. Wơ̆t dah mah tŭ laih tơlơi pơlông lăng hăng apui, ăt thâo răm rai mơ̆n, samơ̆ dưi hmâo tơlơi bơni hơơč, tơlơi guh kơang, laih anŭn tơlơi pơpŭ brơi hrơi Yêsu Krist pơrơđah rai. Amăng tơlơi hơdip, ta hmâo mơ̆n tơlơi tơnap gah rơngiao kơ Ơi Adai. Anai jing tơlơi tơnap mơ̆ng yang sat. Ta thâo mơ̆ng trŭm hră Jôp, Ơi Adai ƀu brơi tơlơi dưi lu ôh kơ yang sat dưi ngă kơ ta. Hră Jôp 1, jơlan 9 truh pơ 10 hăng jơlan 12, Satan pơhiăp hăng Yêhôwa: Djơ̆ mơ̆ Jôp huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai ƀu hmâo tơhnal ôh? Ƀu djơ̆ ôh hă ih pô hmâo ngă mơnư̆ pơgang jum dar ñu, laih anŭn sang anŏ ñu, laih anŭn abih bang dram gơnam ñu hmâo? Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam ƀơi bruă tơngan ñu ngă, laih anŭn ngă brơi kơ dram gơnam ñu lar bă djŏp lŏn tơnah. Jơlan 12, Yêhôwa laĭ glaĭ kơ Satan: Anai nê, Kâo jao abih mơnơ̆ng lơ̆m kơ Jôp amăng tơngan ih, samơ̆ anăm yơr tơngan ngă kơ drơi jan ñu ôh. Satan tơbiă đuaĭ mơtam mơ̆ng anăp Yêhôwa. Sa bruă yang sat kiăng ngă jing kơtư̆ juă ƀing ta. Ñu yua mơnuih kơtư̆ juă ƀing ta. Ƀing ding kơna phŭn thâo gưt asăp biă amăng bruă ngă Ơi Adai, samơ̆ lu ñu đĭ pơ plei hiam Adai yua kơ arăng pơdjai ñu kơ bruă tơlơi đaŏ. Pơmăng bĕ hiăp Yêsu kơ sang jơnum Smirna. Anai hră Tơlơi Pơrơđah 2, jơlan 10, Yêsu laĭ kơ ƀing jơnum anŭn: Anăm huĭ ôh kơ khul tơlơi tơnap tap ih či tŭ. Anai nê, yang sat či glŏm đơđa mơnuih amăng ƀing gih amăng sang krư̆, kiăng lông lang ƀing gih. Laih anŭn ƀing gih či tŭ tơlơi tơnap amăng 10 hrơi. Brơi ih tŏng ten tơl djai, laih anŭn Kâo či brơi kơ ih mŭk pơtao tơlơi hơdip. Ơi Adai laĭ pơthâo rơđah kơ ƀing ñu, kiăng laĭ pơthâo ƀu djơ̆ sa amăng tơlơi hơdip anai ôh ta čang rơmang kơ Ơi Adai. Lu wơ̆t ta amra ư̆ tơlơi hơdip anai, kiăng hmâo mă tŭ brơi pơpha Ơi Adai gah glông. Grê phat kơđi Krist či brơi tơlơi tơpă hiam kơ lŏn tơnah, jing amra brơi brơi hiam kơ ƀing đaŏ gir, kơ ƀing đaŏ arăng kơtư̆ juă. Ơi Adai amra pơsang ƀing kơtư̆ juă kơ mơnuih đaŏ. 2 Têsalônik 1, jơlan 4 truh pơ 8. Yua kơ anŭn yơh ƀing gơmơi ăt pơư pơang gơmơi pô, yua kơ ƀing gih amăng phung sang Ơi Adai kơ Ơi Adai. Yua kơ tơlơi ƀing gih dŏ kơjăp, laih anŭn tơlơi đaŏ ƀing gih amăng abih bang tơlơi arăng ngă sat kơ ƀing gih, laih anŭn tơlơi tơnap tap ƀing gih hlak dŏ tŭ. Tơlơi anŭn jing sa tơlơi pơsĭt kơ tơlơi Ơi Adai phat kơđi tơpă, kiăng kơ ƀing gih dưi jing năng lăp hăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Yua kơ dêh čar pơtao anŭn yơh ƀing gih tŭ tơlơi tơnap. Tui hăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng Ơi Adai, sĭt biă mă Ñu či mă tơlơi tơnap tap ba glaĭ kơ ƀing ngă pơtơnap tap kơ ƀing gih. Laih anŭn brơi kơ ƀing gih jing mơnuih hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, dưi hmâo tơlơi pơdơi hrŏm hăng ƀing gơmơi. Amăng hrơi Khua Yang Yêsu mơ̆ng adai pơrơđah rai hrŏm hơbĭt bang ling jang dưi kơtang Ñu. Ƀơi tơ̆ng krah jơlan apui čă kơtang, kiăng pơkơhmal ƀing ƀu thâo krăn Ơi Adai, laih anŭn ƀing ƀu dưi gưt ôh kơ tơlơi phrâo hiam Yêsu Khua Yang ƀing ta. Tơdah ta kiăng thâo gir añ kơ tơlơi tơnap tap čang jai anai, ta amra pơmĭn nao pơ anăp kơ tơlơi guh kơang, tơlơi hơdip hlŏng lar pơ anăp. Thêm dơ̆ng, yang sat kiăng pơtơnap ta, ñu blah glaĭ ta. Tơlơi pơblah nao rai hăng yang sat, djru pơklaih ta kiăng hmâo tơlơi hiam klă. Samơ̆ yang sat kiăng blah glaĭ soh, jing ta amra gir dŏ jĕ bĕ hăng Ơi Adai. Hmâo ñu tơdah ta hmâo ană ƀu tui ta ôh, hăng yang sat yua thêm ană ta, yua dah yang sat kiăng blah glaĭ ta. Ta anăm tơdu amăng tơlơi đaŏ ôh, ta amra gir bĕ blah glaĭ yang sat hăng tơlơi iâu laĭ, čang kơ hơngah bĕ abih tơlơi sat yang sat kiăng ngă, khă yang sat blah glaĭ ta tŭ mơ̆n. Hrup trŭm hră Jôp mơ̆ng krai, yang sat kiăng thâo Jôp dŏ đaŏ kơjăp mơ̆ kơ Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n, ta kơ̆ dŏ jĕ bĕ Ơi Adai hăng kơ̆ gơnang bĕ kơ Ñu. Hrup hăng ta đŏk mơ̆ng krai, tơdah yang sat ƀu anăm ôh blah ƀing ta, yua dah ta dŏ jĕ Ơi Adai kơtang, yang sat amra đuaĭ hĭ. Hrăm thêm kơ tơlơi yang sat blah glaĭ amăng 2 Kôrintô 12, jơlan 7 truh pơ 10. Laĭ, kiăng djă krơ̆ng kâo klaih mơ̆ng tơlơi pơgao kơ lu tơlơi tơnap yôm phăn anai, sa arăt drơi dưm amăng drơi jan kâo, kiăng sa čô ding kơna Satan ngă pơtơnap kơ kâo, kiăng kơ kâo ƀu pơgao ôh. Klâo wơ̆t laih kâo kwưh kơ Khua Yang mă pơđuaĭ tơlơi anŭn mơ̆ng kâo, samơ̆ Ñu laĭ, tơlơi pap kâo djăp laih kơ ih, yua kơ tơlơi dưi kơtang kâo dưi jing tŭm klă amăng tơlơi tơdu ih. Yua kơ anŭn yơh kâo hơ̆k mơak biă mă pơư kơ pô kơ khul tơlơi tơdu kâo, kiăng kơ tơlơi dưi kơtang Yang Krist dưi dŏ amăng kâo. Anŭn yơh yua kơ Yang Krist kâo mơak tŭ tơlơi tơdu, tơlơi arăng hơtŏh Jrai, tơlơi gleh glan, tơlơi arăng ngă sat, laih anŭn tơlơi răm ruă. Yua kơ tơdang kâo tơdu, hlak anŭn yơh kâo jing kơtang. Pho iâu drơi anai mơ̆ng yang sat. Samơ̆ Ơi Adai yua hĭ mơ̆n tơlơi tơnap anai kiăng pơdah bruă klă. Luă tơlơi tơnap anai phara mơ̆ng tơlơi phak pơkra. Yua dah ñu tơbiă mơ̆ng tơlơi gưt pho, ƀu djơ̆ tơlơi ngă ja ôh. Ta dưi laĭ tơlơi tơnap tap pho mơ̆ng hră 2 Kôrintô 11 ruai kơ tơlơi yang sat ngă blah kơ ñu. Jơlan 23 truh pơ 26 laĭ: Ƀing gơñu jing ƀing ding kơna Yang Krist mơ̆? Kâo pơhiăp kar hăng sa čô mơnuih hưt, kâo hloh kơ anŭn dơ̆ng. Kâo mă bruă lu hloh. Arăng krư̆ kâo lu wơ̆t hloh. Arăng taih kâo ƀu thâo yap ôh, laih anŭn lu wơ̆t kâo ƀiă djai. Rơma wơ̆t Yuđa taih kâo, rĭm wơ̆t 39 hmăt. Kâo wơ̆t arăng taih kâo hăng gai. Sa wơ̆t arăng glŏm kâo boh pơtâo. Klâo wơ̆t kâo bưp kơmpăn tram. Kâo hmâo dŏ laih sa hrơi sa mlam amăng ia rơsĭ pơpuh pơđông hyu. Amăng lu tơlơi kâo hyu, kâo bưp tơlơi hưt pưt ƀơi ia krong, hưt pưt mơ̆ng ƀing klĕ dăp, mơ̆ng ƀing ană plơi kâo pô, mơ̆ng ƀing djuai tuai, hưt pưt amăng plơi prŏng, amăng tơdron tač ƀơi ia rơsĭ, mơ̆ng ƀing adơi ayŏng ƀlŏr. Tơdah ta kiăng yang sat dŏ ataih mơ̆ng ta, ta lui ngă pơtơnap kơ ñu. Samơ̆ klă biă ơi Pôl brơi lu tơlơi tơnap kơ yang sat. Ta ƀuh rơđah, tơdah Ơi Adai ƀu djru pơgang ôh Pôl, jing ñu amra djai mơ̆ng dŭm bruă yang sat ngă truh kơ ñu. Hơdôm bruă Pôl tơnap anŭn, Ơi Adai ƀu djru pơđuaĭ abih hĭ ôh, yua dah Pôl hmâo tơlơi hrăm mơ̆ng drơi klâo asar ñu anŭn, jing laĭ mơ̆ng tơlơi tơnap ñu anŭn. Pôl ruai kơ drơi klâo asar ñu kiăng djru pơtrŭn ñu. Ta hrăm Yêsu pơhơčih tơlơi gưt ñu mơ̆ng tơlơi tơnap ñu. Yêsu laĭ pơkơđiăng ƀing ding kơna ñu amăng hră Yôhan 15 jơlan 20. Ñu laĭ: Ding kơna ƀu prŏng hloh kơ khua ñu ôh, tơdah gơñu ngă sat laih kơ kâo, gơñu či ngă sat kơ ƀing gih kar kaĭ mơ̆n. Abih ta ƀu kiăng ôh hmâo tơlơi tơnap, jing ta amra rơkâo yơh Ơi Adai pơđuaĭ hĭ tơlơi tơnap. Samơ̆ tơdah ta mĭn tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơlơi tơnap ôh, jing tơlơi mĭn anŭn ƀu djơ̆ mơ̆n, ƀôdah ƀu djơ̆ hăng trŭm hră ôh. Rơgao kơ tơlơi kơhnâo anai, ta ƀuh đa tơlơi tơnap, ta ƀu thâo hluh ôh. Anai kâo iâu tơlơi rơngai ta ƀu thâo hluh. Anai yơh bruă Ơi Adai, ƀôdah gơnam amăng tơlơi hơdip ta ƀu thâo hluh. Jing ta dŏ kơtuă mơ̆n, ta ƀu thâo hluh Ơi Adai. My first point here is, should we be surprised that we don't fully understand God? Hră Êsai 55 jơlan 8 truh pơ 9, Yêhôwa laĭ: Tơlơi pơmĭn kâo ƀu djơ̆ jing tơlơi pơmĭn ƀing gih ôh. Jơlan ƀing gih ƀu djơ̆ jing jơlan kâo lơi. Yua kơ kar hăng khul tal adai glông hloh kơ lŏn tơnah dơ̆ pă, ăt tơ̆ anŭn mơ̆n jơlan kâo glông hloh kơ jơlan ƀing gih, tơlơi pơmĭn kâo glông hloh kơ tơlơi pơmĭn ƀing gih. Lu tơlơi rơngot ta, ta ƀu thâo hluh ôh. Tơlơi ƀu thâo hluh anai jing tơlơi ƀu thâo hluh kơ bruă Ơi Adai, ƀôdah trŭm hră Ñu, ƀôdah ƀu thâo hluh tơlơi pơhiăp lĕ lui mơ̆ng ƀing hlâo kơ ta, ƀôdah ta ƀu thâo hluh tơlơi hơdip ta. Hrup ta laĭ mơ̆ng krai, sa čô Ơi Adai đôč dưi thâo abih tih. Tơlơi hluh ta ƀiă ƀiă đôč. Anai, klâo mơta ta amra pơmĭn kơ tơlơi mơyang Ơi Adai ta ƀu thâo hluh. Here are three things to keep in mind regarding these mysteries. Mơta sa, tăp đŭt nuih amăng hră asăp ơi Richard Wurmbrand laĭ: Hơget ta iâu sat, lu wơ̆t anai gơnam klă ka giŏng. Ih lăng tơlơi hơdip Yôsep, Ơi Adai pơƀuh brơi tơlơi rơpơi mơ̆ng hlâo kơ ñu, kiăng pơthâo brơi bruă yôm ñu amra hmâo. Hlâo kơ tơlơi anŭn truh, ñu amra ngă hlŭn, laih anŭn dŏ lơ̆m sang krư̆ amăng dŭm thŭn. Thâo bĕ mông Ơi Adai phara hăng mông ta. Pre lui bĕ hăng tơguan dŭm ƀai sui, hăng iâu laĭ. Đa tơlơi tơpă hiam năng truh tŭ ta hơdip pơ plơi hiam. Tơlơi tơña anai, đa ta thâo mơ̆ng tơlơi hơdip ta anai, ƀôdah tơlơi hơdip pơ anăp. These questions will be answered someday, whether in this life or the next. Number two, Mơta dua, pơplih bĕ mơ̆ng tơlơi mĭn ta sat amăng tơlơi hơdip ta, hăng pơmĭn bĕ kơ tơlơi tin klă. Tơdah ih hơwăl ƀôdah ƀu thâo hluh, pơmĭn bĕ kơ boh hiăp Ơi Adai hăng tơlơi ih thâo hluh. Đah mơ̆ tơlơi đaŏ ih kơtang jai. Mơta ih lăng nao bĕ pơ Yêsu, hăng lui lăng nao kơ tơlơi tơnap ih. Hơdơr bĕ ƀơi Pêtrôs rơbat ƀơi ngŏ jơlah ia, nao pơ Yêsu hăng lăng nao pơ pơkŏn. Lơm anŭn yơh ñu čơđơ̆ng tram. Pơlŭm bĕ ih pô amăng Ơi Adai, hrup Dawid pơlŭm ñu pô pơ Siklak, ƀơi tơhan ñu kiăng ngă sat kơ ñu. Hơdơr bĕ abih bruă Ơi Adai djru brơi mơ̆ng hlâo. Tơdah ih tin Yêsu djai kiăng pơklaih tơlơi soh ih, jing ih thâo Ơi Adai khăp kơ ih. Pơmĭn bĕ kơ tơlơi klă anŭn. Mơta klâo, thâo bĕ Ơi Adai hmâo hơdră hiam kơ ta. Yua dah kơ tơlơi đaŏ Ơi Adai, ta dưi laĭ: Kâo či kơkuh kơ tơlơi kơhnâo prŏng prin thâo brơi tơlơi dưi Ơi Adai dưi pơgang. Tơlơi sat ƀu djơ̆ soh mơ̆ng Ơi Adai ôh, samơ̆ ƀu hmâo hơget prŏng hloh kơ tơlơi hơdră Ơi Adai kơ tơlơi hơdip ta, hăng Ñu prai lui ta kơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Čă kơ hơdơr bĕ abih bang tơlơi pơƀut glaĭ, leng kơ jing hĭ tơlơi hiam kơ ƀing khăp kơ Ơi Adai, jing kơ ƀing mơnuih Ơi Adai hmâo iâu mă, tui hăng tơlơi Ñu ruah mă hlâo. Hră 1 Kôrintô 13 jơlan 12 laĭ: Yua kơ ră anai ƀing ta ƀu ƀuh rơđah ôh kar hăng lăng amăng mơnil. Tơdơi ƀing ta či ƀuh anăp klă anăp. Ră anai kâo kơnơ̆ng thâo sa črăn đôč. Tơdơi kâo či thâo hluh abih bang, kar hăng Ơi Adai thâo krăn laih kâo. Yua ta thâo sĭt ta amra hmâo tơlơi tơnap lơm tơlơi hơdip ta, jing yôm biă mă ta amra hrăm kơ tơlơi dŏ kơjăp lơm ta hmâo tơlơi tơnap. Kiăng hrăm tơlơi anai, ta amra gir lui hĭ pơmĭn kơ tơlơi sat hăng tơlơi huĭ. Laih anŭn tơki bĕ kơ tơlơi đaŏ Ơi Adai. Tơlơi pơpha mơ̆ng tơlơi pơtô anai kiăng pơƀuh brơi kơ hiư̆m phŭn ta amra ngă, đah mơ̆ ta dưi dŏ kơjăp amăng Ơi Adai. Anai kâo kiăng ruai đa sĕt kơ tơlơi hơdip ơi Richard Wurmbrand. Tơlơi hor mơ̆ng tơlơi pơtô ơi anai tơbiă mơ̆ng ñu dŏ amăng sang krư̆ amăng 14 thŭn yua kơ tơlơi đaŏ ñu. Laih anŭn čih ruai kơ tơlơi hơdip ñu amăng hră asăp pơanăn Tortured for Christ, ý nghĩa pơruă pơgleh kơ Krist. Ơi Richard djai giŏng Ơi Adai yua ñu sui sin. Hăng tơlơi hơdip ñu hmâo lu boh mơ̆ng bơngăt hiam. Ñu hăng mô̆ ñu Sabrina kar kaĭ thâo hluh kơ bruă kơtư̆ juă. Gah yŭ anai tơlơi pơhiăp tơbiă mơ̆ng sa hră ñu čih. Anai tơlơi pơhiăp mơ̆ng ơi Richard Wurmbrand. Ñu laĭ: Amăng anih krư̆ hơjăn anai, gơmơi ƀu thâo iâu laĭ lu hloh kơ mơ̆ng hlâo. Ƀing gơmơi rơmơ̆n ƀu thâo anŏ pơmĭn. Arăng pơčem jrao sat tơ giŏng gơmơi hưt. Drơi jăn gơmơi iâu hrup hăng tơlang. Tơlơi iâu laĭ Ơ Ama Adai dŏ amăng gơmơi sui đơi, gơmơi ƀu hmâo pran pơmĭn kơ iâu laĭ anŭn ôh. Jing gơmơi sa anăm lăk nao rai: Yêsu, kâo khăp kơ Ih. Giŏng anŭn, amăng sa hrơi guh kơang, kâo mưn Yêsu trả lời kơ kâo: Ŏng khăp kơ kâo hă? Anai, kâo amra pơƀuh hơdôm ƀơi kâo khăp kơ ŏng. Tañ mơtam, kâo mưn jơlah apui amăng lăm tai boh kâo, ƀơ̆ng hrup hăng iuh apui ƀơ̆ng dŭm dar yang hrơi. Ƀing ding kơna Yêsu, ƀơi ñu rơbat nao pơ plơi Êmaus, ñu laĭ hơtai boh ñu apui ƀơ̆ng hrup anŭn mơ̆n, ƀơi Yêsu puă tơm ñu. Tui anŭn mơ̆n hăng kâo. Kâo thâo sĭt ñu yơh brơi tơlơi hơdip amăng kơyâo bơrơkal kơ abih ƀing ta. Tơlơi khăp anai ƀu djă pơdăp amăng hlơi hlơi ôh, khă prŏng tơlơi soh. Ƀơi kâo lăng glaĭ kơ 14 thŭn krư̆ amăng sang krư̆ anŭn, kâo hơdơr đa hmâo mơ̆n lu tơlơi mơak amăng anih anŭn. Ƀing mơnă pơkŏn hăng tŏm ƀing pơgang sang krư̆ lu wơ̆t pơmĭn: Hiư̆m ƀing phung đaŏ anai dưi hmâo tơlơi mơak khă ñu dŏ amăng anih tơnap? Ƀing ñu ƀu dưi khă gơmơi mơ̆ng adoh ôh, samơ̆ ƀing ñu taih pơruă gơmơi. Mông anŭn kâo pơmĭn lu kơ sa loai čim thâo adoh. Ñu kơ̆ adoh, khă ñu thâo tŭ ñu giŏng adoh arăng amra pơdjai ñu. Kar kaĭ mơ̆n ƀing mơnă đaŏ, kơ̆ adoh hăng suang amăng tơlơi mơak amăng anih sang krư̆ anŭn. Hiư̆m ƀing ñu thâo hmâo lu tơlơi mơak amăng anih sang krư̆, amăng anih kơtư̆ juă? Dŭm dar kâo hmâo mơnuih hrup hăng Jôp, đa tơlơi hơdip tơnap hloh kơ Jôp. Samơ̆ kâo thâo hiư̆m tơlơi hơdip Jôp đŭt. Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam kơ ñu lu hloh kơ mơ̆ng hlâo adih. How that Job received twice as much as he'd had before. Mơi rơmơn arăng taih mơi, hăng pơčem jrao kiăng pơruă mơi, jing mơi wơr tơlơi Ơi Adai hăng trŭm hră. Mơi wơr hĭ tơlơi tơpă kơ tơlơi tơpă, jing mơi hơdip hăng tơlơi tơpă Yêsu ñu pô. Trŭm hră čih, Ană Mơnuih či rai mơ̆ng mông gih ƀu pơmĭn, hăng sa hrơi gih ƀu thâo. Mơi ƀu dưi pơmĭn dơ̆ng tah, amăng mông kơnăm, hăng ñit ñu mông arăng taih pơruă mơi. Ană Mơnuih jing Yêsu rai pơ mơi, črang apui rơđah kơtang amăng pơnăng sang krư̆ anŭn, hrup hăng apui jă meh, pơbă blai phŏng krư̆ anŭn. Pơ anih pơkŏn ataih mơ̆ng mơi, hmâo ƀing phung gah rơgŭ mă bruă kơtang kiăng pơdjai drơi jăn kơ mơi. Samơ̆ jua bơngăt mơi hmâo lu tơlơi mơak amăng Khua Yang. Yua kơ tơlơi mơak anai, mơi ƀu hăt đuaĭ tơlơi mơak kơ sang pơtao yôm ôh. Ƀơi ñu tơbiă amăng sang krư̆, ană thanh niên đah rơkơi ñu tơña hiư̆m tơlơi hơdip ñu amăng sang krư̆. Ñu laĭ glaĭ, tơlơi hơdip ñu bă blai hăng jrao sat pơñum kơ ñu kiăng pơhual tơlơi mĭn ñu, thêm nao kơ ư̆ lu, ƀu hmâo asơi huă. Wơ̆t tơlơi gleh glan arăng taih ngă kơ ñu, wơr bĭt hĭ trŭm hră ñu thŭk hơdơr mơ̆ng hlâo. Samơ̆ pă mơta phŭn yôm dŏ mơai amăng akŏ glô ñu. Ñu laĭ: Sa, ta hmâo Ơi Adai sĭt. Dua, Krist yơh Pô pơklaih ƀing ta. Klâo, ta amra hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hăng pă, tơlơi khăp yơh klă hloh kơ abih tơlơi ngă. Kâo ƀu thâo kah dêh kah anai ôh hiư̆m tơlơi tơnap arăng ngă kơ ơi Richard Wurmbrand. Samơ̆ lu wơ̆t kâo pơhluai tui angin pơđung ngŭ yŭ, tui hăng tơlơi pơtô phara mơ̆ng ƀing mơnuih pleč ƀlŏr, laih anŭn ƀing hnăk plư hăng hmâo tŏm tơlơi ruă amăng drơi jăn hăng kăt kiăng pơkŏn. Tơlơi pơtô kâo kiăng pha brơi kơ ta jing rơma phŭn tơlơi sĭt kiăng ƀing ta pơmĭn nanao, kiăng djru pơtrut ƀing ta amăng mông tơnap tap. Kiaŏ tui kơ tơlơi hơdip ơi Richard Wurmbrand, kâo hrăm tơlơi hrăm yôm hrup hăng lu asar rơmeh anet pơdăp lui, klaih ƀu rơngiă mơ̆ng tơlơi hơdip kâo. Luật tơlơi pơtô mơ̆ng ƀing ding kơna hmâo 12 mơta pơtô kơ tơlơi đaŏ. Kâo ruah mă rơma tơlơi pơtô anŭn kiaŏ tui pă tơlơi pơtô pơyơr mơ̆ng ơi Richard Wurmbrand, thêm nao kơ hră Tơlơi Adoh Hơđăp 137, jơlan 5. Ñu laĭ: Ơ Yêrusalem, tơdah kâo wơr bĭt hĭ ih, brơi tơngan hnuă kâo rơngiă hĭ bĕ tơlơi mơbruă ñu. Tơlơi adoh hơđăp anai pơblang kơ tơlơi huĭ ƀing mơnuih Israel ƀơi ƀing Babilon mă ñu ngă mơnă. Kơ ƀing gơñu, bơngăt Ơi Adai hăng bơngăt jua ƀu hmâo dŏ ôh amăng pran jua ñu, samơ̆ dŏ amăng sang kơkuh pơpŭ pơ Siôn, pơ Yêrusalem. Arăng mă pơđuaĭ hĭ ƀing gơñu mơ̆ng anih hmâo bơngăt Khua Yang pơ anih ƀu dưi wơ̆t glaĭ. Sa ƀing gơñu hmâo jing sa tơlơi hơdơr amăng akŏ glô ñu đôč. Kơ ƀing ta, hmâo ta hmâo tơlơi tơnap dơlăm, ai ñu ta laĭ: Tơdah kâo wơr bĭt hĭ ih Ama, Yêsu, bơngăt jua, brơi tơngan gah hnuă kâo wơr bĭt hĭ tơlơi mơbruă ñu. Yua hơget ñu mơčrah tơngan hnuă jing? Kiăng thâo hluh anai, pơmĭn bĕ kơ mơbruă kơ rơma čơđeng tơngan hnuă jing ih. Hăng tơngan anai, ih čih, ih ƀơ̆ng huă, ih mă bruă. Tơdah mơnuih khăp kơ nhạc, khăp vẽ, ƀôdah bác sĩ ngă brač mơnuih, anai tơlơi mơbruă tăp lu biă hăng tơngan. Luai mơbruă anai bắt đầu pơjing amăng glô ta, arăt ta hăng asar lưk ta, dơ̆ng mơ̆ng ta anet. Ñu yơh yôm kơ tơlơi hơdip ta. Pô čih hră anai laĭ, tơlơi hơdơr ñu kơ Ơi Adai dŏ klăp hăng ñu hrup tui anŭn mơ̆n. Ta amra yua tơlơi mơčrah anai thêm nao kơ rơma lý do ta amra djă ƀơ̆ng Ơi Adai, hmâo ta hmâo tơlơi tơnap truh kơ tơlơi hơdip ta. Pơmĭn yơh kơ rơma tơlơi tơpă anai, ƀôdah rơma phŭn tơlơi đaŏ, hrup hăng rơma mơbruă čơđeng. Ta ƀu dưi thâo wơr bĭt ôh tơlơi tơpă anai. Yua dah ñu hrup rơmiam bruă čơđeng tơngan hnuă ta, khă ta hmâo lu tơlơi tơnap. Anai mơta pơtô anŭn. Sa, Ơi Adai jing Ama ta. Dua, Yêsu djai kơ tơlơi soh ta. Klâo, Bơngăt Jua dŏ hăng ta. Pă, drôm hră yơh boh hiăp Ơi Adai. Rơma, tơlơi khăp yơh yôm hloh kơ abih tih. Abih tơlơi tơpă anai hrup hăng rup hmâo kơ sa nuč atông đah hơngŏ ia rơsĭ. Ý nghĩa là tơlơi ta đŏk amăng drôm hră, ta hluh đa sat đôč hrup hăng rup anai. Yua anŭn yơh ta amra hrăm thêm tơlơi dơlăm kơ tơlơi tơpă anai, hrup hăng rup đah prŏng gah rơgŭ ia rơsĭ. Ta hrăm bĕ tơlơi dơlăm Ơi Adai pơtô. Ta pơjuăt bĕ ta pô, kiăng thâo pơmĭn kơ tơlơi pơtô tơpă Ơi Adai, đah mơ̆ ta lui hmâo lu tơlơi huĭ, hăng lui pơmĭn kơ tơlơi tơnap tap ta. Jing ta amra tập thể dục jing lĕ tơlơi đaŏ ta, hrup ta tập tơngan hnuă ta, kiăng thâo yua kơ. 1 Timôthê 4, jơlan 7 truh pơ 8, laĭ: Pơtăp bĕ kiăng hrăm pơjuăt ih pô, pran jua thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, yua kơ tơlơi pơhrăm pơjuăt drơi jan kơnơ̆ng tŭ yua ƀiă ƀiă đôč. Samơ̆ tơlơi thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai hmâo tơlơi tŭ yua amăng djŏp mơta tơlơi. Yua kơ hmâo tơlơi ƀuăn brơi kơ tơlơi hơdip rơnŭk anai, laih anŭn wơ̆t kơ tơlơi hơdip rơnŭk tơdơi mơ̆n. Hêbrơ 5 jơlan 14 laĭ: Samơ̆ mơnơ̆ng ƀơ̆ng khăng pioh brơi kơ ƀing tha truh, jing brơi kơ ƀing mơnuih dưi hmâo tơlơi pơhrăm, laih yua mơ̆ng tơlơi hrăm ngă, kiăng kơ thâo pơkơhnal tơlơi hiam hăng tơlơi sat. Rơgao kơ dua rup tơlơi hmâo tô mơ̆ng drôm hră anai, pơmĭn bĕ kơ rup pơblah glaĭ tơlơi sat amăng drôm hră anai. Tơlơi Adoh Đăp 144, jơlan 1 laĭ: Pơpŭ bơni kơ Yêhôwa jing boh pơtao kâo. Ñu pơtô tơngan kâo thâo ngă kơ iăt, pơtăp čơđeng kâo thâo pơblah. Anai ta ƀuh Ơi Adai yơh jing phŭn boh pơtao ta. Thêm dơ̆ng, ta ƀuh Ñu pơtăp tơngan ta hăng čơđeng ta kiăng thâo pơblah. Ñu pơtăp tơngan čơđeng ta amăng tơlơi pơtô mơ̆ng boh hiăp Ñu, kiăng kơ yŏng pơđĭ ta hăng brơi ta lui thâo kơ yang sat. Rup kâo pơƀuh kơ sa čô mơnuih dŏ kơjăp, ƀu djơ̆ mơnuih ƀu hmâo ƀlăk niam ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi dưi tơpă mơ̆ng tơlơi gir añu. Ta ruai laih mơ̆ng krai, tơlơi čang rơmang brơi ta hmâo tơlơi gir añ, tơbiă mơ̆ng tơlơi đaŏ ta kơtang. Tơlơi ƀuăn Ơi Adai brơi kơ ta lý do pơmĭn kơ tơlơi mơak anai. Anai kâo kiăng pơhơdơr ƀing ta, tơlơi hơdip ta dŏ hmâo soh tơlơi hning rơngot, hăng ta ăt dưi pơƀuh tơlơi hning rơngot ta. Khă ta hmâo tơlơi čang rơmang tŭ mơ̆n, ta dŏ hmâo mơ̆n tơlơi hning rơngot, hăng ta dưi pơƀuh tơlơi hning rơngot anŭn. Drôm hră Khua Pô Pơtô 3, jơlan 1 hăng 4 laĭ: Abih bang bruă, leng kơ hmâo hrơi mông soh sel. Abih bang tơlơi ƀơi gah yŭ kơ adai, leng kơ hmâo hrơi pơkă brơi kơ ñu soh sel. Hmâo hrơi mông čŏk hia, hmâo hrơi mông klâo hŏk, hmâo hrơi mông kơŭ kơyăm, hmâo hrơi mông yun suang. Tơdah ta kiăng pơtô ƀing hlơi hmâo lu tơlơi rơngot, ta ƀu kiăng puăi pơblang lu ôh. Phung gơñu sa kiăng kơ ta pơalum ñu, hăng pơƀuh brơi tơlơi khăp ta kơ ñu, hrup hăng tơlơi khăp Ơi Adai hăng mơnuih tơm dar gơñu. Tui anai kah ƀing hning rơngot kơ dưi hơdip, yua dah ñu hmâo tơlơi pơtrut mơ̆ng mơnuih đaŏ. Khă ñu ƀu thâo hluh abih lý do ñu hmâo tơlơi tơnap. Whether or not the question of why has been answered. Ta ƀu djơ̆ djă ƀơ̆ng sa tơlơi tơpă mơ̆ng tơlơi dŏ kơjăp đôč ôh, samơ̆ ta djă ƀơ̆ng kơjăp Yêsu, yua dah Ñu yơh tơlơi tơpă. Hmâo ta djă gơnang kơ Ñu, ta dŏ jĕ hăng Ñu, ta hơdip jĕ hăng Ñu. Boh hiam amra tơbiă mơ̆ng tơlơi hơdip ta. Ta ƀu djơ̆ sa dŏ kơjăp ôh, samơ̆ yang sat ƀu dưi tĕk ta ôh. Ta amra mơai hmâo tơlơi rơbeh blai amăng bruă ngă Ơi Adai. Hrup Ñu laĭ amăng hră 1 Kôrintô 15, jơlan 58, ta đŏk mơ̆ng blung. Hră Yôhan 15 pơƀuh brơi kơ ta, Yêsu jing phŭn boh kơƀâo, hăng ta jing than. Yôhan 15, jơlan 5 laĭ: Kâo jing phŭn boh kơƀâo, ƀing gih jing than. Hlơi pô dŏ amăng Kâo nanao, Kâo dŏ amăng ñu, ñu anŭn či mơboh lu. Yua kơ gah rơngiao kơ Kâo, ƀing gih ƀu dưi ngă hơget hơget ôh. Hơdrôm hră anai pơƀuh brơi boh mơ̆ng Yang Bơngăt amăng tơlơi hơdip ta, tuh amăng bơngăt ta, hăng djru ta. Hơdrôm hră Galati 5, jơlan 22 laĭ: Samơ̆ boh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi klă jrưng, tơlơi hiam klă, tơlơi tŏng ten, tơlơi tơdu rơun, hăng tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Ƀu hmâo ôh tơlơi juăt khă khul tơlơi kar hăng anŭn. Anai ta brơi tơlơi hơdip ta rơbeh blai amăng boh hiam Ñu, hăng djru ta pơtrŭt thim mơnuih đaŏ. Hmâo ta giŏng hra hăng apui bơngač jing lĕ ta pơtrŭt djru mơnuih pơkŏn kar kaĭ mơ̆n. Kâo ƀu hmâo ruai kơ bruă hiam ta ngă lăm tơlơi dưi ta pô ôh, samơ̆ boh hiam kơnang mơ̆ng tơlơi hơdip Yêsu brơi kơ ta. Yêsu kar kaĭ mơ̆n ruai kơ hmutu kơ mơnuih sai pơjeh, hơdrôm hră Markôs 4, jơlan 3 truh pơ 20. Ñu laĭ: Hmư̆ bĕ, sa čô mơnuih sai pơjeh nao sai. Tơdang ñu sai, hmâo đơđa pơjeh lê̆ kơtuai lan. Laih anŭn čim rai čoh ƀơ̆ng hĭ pơjeh anŭn. Pơjeh pơkŏn lê̆ ƀơi anih lŏn boh pơtâo, ƀơi anŭn hmâo ƀiă lŏn. Ñu čăt tañ mơ̆n yua kơ lŏn anŭn ƀu kơpal ôh. Tơ yang hrơi tơbiă đĭ, pơdai čăt anŭn kliu hĭ, yua kơ ñu ƀu hmâo akha dơlăm ôh. Anŭn yơh ñu djai hĭ. Pơjeh pơkŏn dơ̆ng lê̆ amăng tơ̆ng krah anih drơi. Laih anŭn drơi anŭn čăt đĭ glông hăng ket hĭ ñu. Laih anŭn dơ̆ng ñu ƀu hmâo mơboh ôh. Đŭt nuĭ pơjeh pơkŏn lê̆ amăng anih lŏn hiam, anŭn yơh mơboh. Ñu prŏng đĭ hăng đah jai. Laih anŭn mơboh sa asar hmâo hĭ 30, 60, laih anŭn 100. Sĭt ta ƀuh abih hluai lŏn pơjeh rai amăng anŭn, pơhmutu kơ hluai mơnuih hlơi hmư̆ tơlơi phrâo hiam Yêsu Krist, Pô djai kơ tơlơi soh ta. Sĭt Ñu đĭ glaĭ pơ glông adai kiăng pơƀuh pơthâo brơi kơ tơlơi dưi Ñu kơ abih tơlơi soh hăng plei atâo djai. Tơlơi pơtô pơhmutu anai pơƀuh brơi kơ ta hiư̆m ngă kơ ƀing ƀu dŏ kơjăp hăng ƀing dŏ kơjăp. Tal blung, ƀing mơnuih hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, samơ̆ giŏng gơñu hmư̆, Satan, pô plư plač, dăp hĭ tơlơi pơtô sai amăng pran jua ñu. Laih anŭn dŏ klâo hluai mơnuih, ƀing tin kơ tơlơi phrâo hiam. Ƀing mơnuih tin amăng anih lŏn boh pơtâo hmâo akha bir đôč. Ñu ƀu hluh hăng ƀu ƀuh ôh nua pri yôm Ơi Adai brơi kơ ñu. Yua anŭn tơlơi đaŏ ñu hăng tơlơi kơhma̱l ñu đel đôč. Hmâo tơlơi tơnap truh, yua kơ tơlơi tơnap trao đơi ñu dai đuaĭ hĭ. Laih anŭn đuaĭ mơnuih lê̆ amăng anih drơi klŏ. Tơlơi đaŏ ñu hmâo mơ̆n akha, jing gơñu hmư̆ mơ̆n boh pơhiăp, samơ̆ tơlơi hơ̆k mơak gơñu mă tŭ mơtam. Anai hmâo klâo gơnam pơhual kơ ƀing mơnuih tin: tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt kơ lŏn tơnah, tơlơi khăp đơi kơ tơlơi pơdrŏng sah, laih anŭn tơlơi amoaih kơ mơnơ̆ng pơkŏn mŭt amăng pran jua ñu hăng ket hĭ boh pơhiăp, laih anŭn boh pơhiăp ƀu dưi mơboh ôh. Ƀing mơnuih hlơi hưp hăm đơi kơ gơnam dram hăng hăt či ngă bruă pơkŏn, mơnuih anŭn ƀu hmâo mơboh hiam ôh. Mơnuih hăt đơi kơ bruă pơkŏn, kaih thâo tơlơi hrăm hăng rơnang thâo hluh. Tơlơi hơdip Krist amăng ñu tơdu, yua kơ tơlơi huĭ, tơlơi ham, hăng tơlơi črông soh ket hĭ ñu. Samơ̆ ƀing mơnuih tŭ mă pơjeh amăng lŏn hiam, jing ƀing hmư̆ boh pơhiăp laih anŭn mă tŭ hĭ gơ̆. Hăng hmâo mơboh sa asar lê̆ ƀơi lŏn hiam, jing kar hăng ƀing mơnuih hmư̆ hiăp pơtô, tŭ mă hăng mơboh. Sa asar hmâo hĭ 30, 60, laih anŭn 100. Đuaĭ mơnuih tin anai yơh ta kiăng. Tơlơi pơtô pơ anăp adih ta amra hrăm thêm. Hiư̆m ta amra brơi lui lŏn hiam amăng pran jua ta hăng črông tơlơi phŭn klă, đah mơta thâo dŏ kơjăp hăng hmâo boh hiam. Hrup ta đŏk laih mơ̆ng hră 1 Kôrintô 15 jơlan 58. Tơlơi dŏ kơjăp djru ta ngă bruă rơbeh blai nanao amăng Khua Yang. Jing ta dưi laĭ hmâo tơlơi đaŏ djru mơ̆ng tơlơi čang rơmang amra brơi ta thâo khăp, hăng tơlơi khăp pơgiŏng bruă Khua Yang. Tơlơi đaŏ jing tơlơi tin amăng pran jua ta, ta ngă tơ anai. Hêbrơ 11 jơlan 6 laĭ: Ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ƀu dưi pơmơak Ơi Adai ôh. Anai, ngă tơlơi đaŏ gah rơngiao mơ̆ng bruă ngă klă, jing sa tơlơi yôm kơ tơlơi pơklaih mơ̆ng tơlơi soh ta. Anai, ngă tơlơi pơklaih mơ̆ng tơlơi soh ta sĭt jai. Yua dah anai jing sa tơlơi yôm Ơi Adai kiăng, hăng sa gơnam pơpha mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ hră Luk 18, jơlan 8 laĭ: Samơ̆ tơ Ană Mơnuih rai, Ñu či ƀuh mơ̆ tơlơi đaŏ ƀơi lŏn tơnah? Ơi Adai kiăng ta hmâo tơlơi đaŏ amăng tơlơi hơdip ta, hăng kơnang nanao kơ Ñu. Ñu kiăng ta thâo sĭt tơlơi dưi Ñu, hăng tơlơi klă hiam Ñu. Rơkâo kơ ta lui kơ, lui huĭ, ta dŏ kơjăp bĕ hăng Ñu. Hră Yakơ 2 jơlan 26 laĭ: Kar hăng drơi jan ƀu hmâo bơngăt, drơi jan anŭn djai. Kar kaĭ mơ̆n tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ anŭn djai yơh. Bruă ngă Ơi Adai jing tơbiă mơ̆ng tơlơi khăp Ñu brơi kơ ta. Tơlơi khăp tơbiă mơ̆ng tơngan tơkai tơlơi đaŏ ta. Tơlơi khăp pơkơtang tơlơi đaŏ ta, hăng brơi Ơi Adai dưi yua ta ngă bruă Ñu, laih anŭn djru ta hmâo boh hiam. Tơlơi khăp djru ta hor ngă bruă Ñu. Tơlơi hor ta arăng ƀu ƀuh ôh, samơ̆ Ơi Adai ƀuh. Hrup hăng tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ anŭn djai, kar kaĭ mơ̆n bruă ngă ƀu hmâo tơlơi khăp djai. Ơi Adai lông pran jua ta, kiăng pơƀuh sĭt tơlơi ta ngă. Ñu thâo hlâo laih, samơ̆ tơlơi lông anŭn pơƀuh pơrơđah pran jua ƀing ta kơ ta pô. Tơdah ta ƀu khăp ôh kơ mơnuih mơnam Ơi Adai pơkra, jing hiư̆m ta thâo khăp kơ Ơi Adai? Sa Ơi Adai đôč thâo hlơi dưi ƀôdah ƀu dưi mŭt pơ čar pơtao Ơi Adai. Lu wơ̆t ta ƀu hmâo thâo. Ơi Adai hơduah mơai hlơi amra khăp kơ Ñu, hrup hăng Ñu khăp kơ ta. Hăng ƀing hlơi hmâo lu tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai, ƀing anŭn khăp kơ Ơi Adai lu hloh. Tơlơi čang rơmang jing pran jua pơmĭn mơak. Ñu lăng nao pơ anăp tơlơi hơdip ta, hăng tơlơi thâo sĭt kơ tơlơi dưi Ơi Adai, wơ̆t tơlơi klă Ñu. Laih thâo djă ƀơ̆ng sĭt tơlơi anŭn. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, hăng tơlơi khăp, mă bruă hrŏm kiăng djru pơƀuh Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ta. Hmâo klâo mơta anai gum gôp hrŏm, jing Ơi Adai pơƀuh brơi dêh čar pơtao Ñu kơ ta. 1 Kôrintô 13, jơlan 13 laĭ: Ră anai dŏ kơjăp bĕ amăng tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, laih anŭn tơlơi khăp. Samơ̆ amăng klâo tơlơi anai, tơlơi khăp jing yôm hloh kơ abih bang.